Eh bien, l'histoire de cette place, elle débute Historia tego miejsca en 1830 sięga początku lat particulièrement. 30. Cette chapelle a été XIX construite wieku. en 1815. Sama kaplica Mais c'est en została wbudowana w 1830 que 1815, Catherine Labouret, ale un właściwa soir, historia à tego 11h30, miejsca sięga roku est réveillée par un enfant qui 1830, lui dit, kiedy to jedną z Sœur sióstr Labouret, Sœur Labouret, Katarzyny la Labouret Vierge obudziło vous attend głośno à la wołające chapelle. dziecko: siostro Labouret, Catherine siostro pense Labouret, tout de suite, Najświętsza mais je réveille Panna tout le oczekuje monde, siostry c'est w dans un grand kaplicy. dortoir. Zaspana Et siostra non. zrazu Ne myśli, craignez że rien, jeszcze tout le monde śni. dort. Szybko Catherine jednak s'habille przytomnieje, rapidement, ubiera się suit l'enfant, i podążając w arrive à la ślad chapelle, za dzieckiem attend wbiega un do bon kaplicy. et tout à coup, Panuje tu entend absolutna cisza, le jakby frou-frou nikogo d'une nie robe de było. soie et voit une Wtem personne słychać qui szelest s'assoit jedwabnej dans un sukni, a z fauteuil mroku devant wyłania się l'autel. sylwetka osoby siedzącej w fotelu. Là, elle a une conversation longue W takich avec la niezwykłych Sainte okolicznościach rozpoczyna się et la rozmowa Vierge Maryi z lui dit Katarzyną. particulièrement: Je vous chargerai d'une mission. Vous en Powierzam parlerez au siostrze prêtre à qui specjalną vous misję. confessez. Proszę o nie Bien. zawiadomić swego spowiednika, Au bout d'un nikogo moment, więcej. La Vierge I s'en va. proszę czekać, L'enfant Katarzyno. reconduit la Catherine 4 mois après. 4 miesiące était là, później, avec toutes a les była sœurs to dans la Wigilia chapelle, Niedzieli à 5h30 Adwentowej, du soir, nagle la wśród veille du modlących premier się w dimanche de kaplicy l'Advent. sióstr Donc, Katarzyna ujrzała po raz 27 novembre drugi 1830. Najświętszą Panienkę, Et tym razem tout à coup, obejmującą alors kulę qu'elle est parmi les ziemską. sœurs, elle voit Zegar la wskazywał w pół do 6 po tenant południu, un gdy globe Katarzyna dans les usłyszała mains. słowa. Et la Vierge lui dit: Ce globe représente le monde Oto cały entier świat et chaque personne i en każdy z particulier. osobna człowiek. Et tout à coup, Ujrzała Catherine także voit pierścienie des na anneaux palcach aux Matki doigts de la Boskiej, Vierge z których et de ces promienie anneaux wychodziły tak, iż descendent obejmowały des cały rayons świat qui inondent leżący u stóp le monde Maryi. entier qui est sous les pieds de Marie. Te promienie są symbolem łaski Marie dit, obejmującej Ces osoby, które rayons proszą sont mnie le o symbole nią. des grâces que je répands sur les personnes qui me les demandent. Et tout à coup, W il tym se momencie forme un dookoła ovale postaci autour de la uformował się Vierge owal et apparaissent i aussi pojawiły się słowa ujęte w formę Les mots. modlitwy. qui forment une petite prière. Ô Marie, conçue O sans Maryjo, péché, bez grzechu priez pour poczęta, nous, qui avons módl się recours za à vous. nami, którzy się do Ciebie Et uciekamy. la Vierge dit: Padły słowa: faites każ frapper, wybić faites faire ten cette medal. médaille. Et à l'instant, I medal l'ovale se odwrócił się, retourne tak et iż Katarzyna Catherine mogła voit le zobaczyć jego revers de la rewers. médaille. Revers de la Widniał na médaille qui nim est constitué krzyż, par la a croix u dołu dwa soutenue serca. par le M. Jedno serce Jezusa En dessous, vous objęte avez le cierniową cœur de koroną, Jésus couronné drugie d'épines serce et le cœur Maryi, de Marie przeszyte transpercé szpadą d'une oraz épée 12 gwiazd et les 12 rozmieszczonych na étoiles obrzeżach tout autour. medalu. Bien. Na tym L'apparition wizja disparaît. skończyła się. Peu de temps après, il y a une grave épidémie de Wkrótce choléra potem Paryż qui dotknęła se tragedia. déclenche. Wybuchła epidemia cholery, dziesiątkująca dosłownie z dnia na dzień mieszkańców miasta. En Siostry, constatant les guérisons oprócz pracy extraordinaires, pielęgniarskiej przy parce qu'à chorych ce i moment-là, le umierających, choléra c'était mortel. rozdawały także medaliki. Les guérisons extraordinaires Ku wielkiemu quiconque zdumieniu wszystkich qui zaczęto voit de leurs dostrzegać yeux ich cudowną moc. appelle cette médaille Za ich la przyczyną médaille miraculeuse. śmiertelna C'est le peuple choroba de Paris qui ustępowała. l'a. Donc, W cette wielu chapelle, przypadkach à w cause de sposób quoi wręcz est-elle connue? nadzwyczajny. I À cause właśnie de la wtedy, w médaille. tych dramatycznych okolicznościach, Paryżanie nadali Il y medalikowi a eu przydomek une expansion, cudowny. une diffusion de cette Był to médaille moment przełomowy. extraordinaire. Sława en peu medalika de zaczęła temps. się En peu de rozprzestrzeniać temps. na cały świat. On a compté jusqu'à la mort de Do Catherine śmierci Katarzyny 1876, Labouret w roku 1 milliard de médailles. 1877 Parce que ça représente un wybito milliard, ich ponad un milliard miliard. de médailles. To Extraordinaire. niesamowite. Et ça continue. Les gens réclament toujours cette médaille. Nous To avons besoin wyjątkowe d'avoir des zjawisko médailles. Et il y a ma pas que nous qui swoją en vendons. kontynuację Nous ne les i fabriquons dzisiaj. pas. Donc après sa mort, aussitôt sa mort, Po on sait que śmierci c'est siostry elle. Katarzyny Et, wyjawiono skrzętnie ukrywaną tajemnicę. Pas de problème. Parce que Dopiero Catherine, wtedy c'était un świat petit peu comme ça. dowiedział się, że Catherine, vous savez, pour widzącą ses była sœurs, właśnie c'était ona. la sœur du poulailler, c'était la sœur I du cóż, jardin. zapanowało C'était zdziwienie, Catherine. nawet Bien. konsternacja. Mais quelques années après, Katarzyna, można il y a un powiedzieć, cardinal qui takie vient nic, dire à- nie była à w zakonie nos nikim supérieurs, mais znaczącym. vous croyez pas Do jej que zajęć należała Catherine, hodowla kur, elle pourrait devenir un uprawianie jour être ogrodu. sainte. Nikt nawet nie podejrzewał, że to właśnie tę zwykłą, jak uważano, kobietę Matka Boska wybrała w Ça sposób n'a pas szczególny. fait. Alors,
Est-elle vraiment, Tak a-t-elle więc, vraiment une czy sainteté? Katarzyna była istotnie świętą? Je vais vous donner un Chcę exemple de podać sa jeden z sainteté. przykładów jej Elle świętości. s'occupait des Jednym vieillards z jej hommes. zajęć była opieka nad starszymi Et vous savez, mężczyznami. le dimanche, ils avaient été Pewnej niedzieli fêter ujrzano leur jej dimanche et ils podopiecznych, revenaient tych le starszych soir panów idących, no un powiedzmy, peu wiecie, comme no, ça, vous widać, voyez, że ils avaient trochę un za petit dużo peu wypili. trop bu. Zgorszone siostry Et les sœurs o całym disaient, incydencie regardez, zawiadomiły les vieillards, Katarzynę, comme ça, comment ils która sont. natychmiast Et pośpieszyła na Catherine disait ratunek. toujours, non, venez, Uspokajała, on va vous arranger, łagodziła. ça va aller mieux. A byli Et un to autre, różni un mężczyźni, autre qui trzeba était dodać. terrible, qui lui disait Jeden z nich, des szczególnie paroles agresywny, terribles, qui était przeklinał très siostrę, méchant klął, avec elle. był Les sœurs lui wulgarny. disaient, mais enfin, sœur Catherine, qu'est-ce que Siostro vous faites? Katarzyno Vous voulez bien quand usłyszała même od le remettre en współtowarzyszek, place, powinna lui się dire siostra quand même que zająć il faut czymś pas le faire. dobrym, Et elle pożytecznym. disait aux sœurs, Katarzyna odparła je wtedy. vois Jésus-Christ Kiedy ja właśnie en w lui nim, w tym mężczyźnie widzę prier pour Jezusa lui. Chrystusa Pour moi, voilà la modlącego sainteté się de za nim. Catherine. Ouais. Pour moi, voilà sa Dla mnie sainteté. właśnie to jest dowodem Aura- świętości aura de Katarzyny. terre, comme Być on tak dit. uniżonym, En français, jak on jest dit aura ziemia des pâquerettes, là, pod des petites stopami fleurs, des petites ludzi. pâquerettes. Aura des pâquerettes. Et rien de plus. Et alors, vous avez, je sais pas si vous Wyobraźcie savez, mais sobie, elle a że appris à Katarzyna lire et à nauczyła się écrire à czytać i 23 pisać w ans. wieku 23 Il y lat. a un facsimilé de Próbowałam odczytać jej pismo. de son écriture. No et comme coś ça, strasznego, moi, j'arrive pas à gąszcz la lire liter, parce que jedne słowa elle met les łączą się z mots drugimi, avec les autres. zupełnie nie do Mais odczytania. Elle était cependant intelligente. I widzicie, przy tym wszystkim elle była était loin kobietą d'être forte, c'était la inteligentną, femme była forte, vous silna. savez. Et Potrafiła elle a été sprostać cependant zadaniu, które postawiła soumise przed nią à Matka ce que Boska. la Vierge lui demandait. Potrafiła podporządkować się przełożonej Soumise à ses zakonu, supérieurs. władzy Elle est restée kościelnej. 46 ans dans la même maison. On n'a Mieszkała w jamais tym rien eu à miejscu lui przez dire. 46 Jamais rien eu lat, na nic się y a- nie y a rien skarżąc, nie narzekając. de grave, de pénible, je sais pas, comment dire, elle a toujours été Była po elle-même. prostu sobą. avec les poules et les lapins. Zajęta avec hodowlą la vache kur dont i elle królików, s'occupait nawet aussi, le jardin, krów, ça, mais oddana aussi pracy w avec les ogrodzie, gens. no i może przede Toujours, wszystkim elle connaissait tous les kochająca gens. ludzi, Le 3 janvier zwłaszcza 1877, tych lors de biednych i ses obsèques, potrzebujących. il y a eu une foule de gens qui sont venus là parce Wciąż qu'elle connaissait wśród tout le ludzi. monde et tout le monde l'aimait. Alors, Można by zadać Pourquoi pytanie, la Vierge dlaczego est-elle Matka venue dans Boska ce lieu, wybrała właśnie to dans cette miejsce, petite tę chapelle, skromną dans un kaplicę, couvent? nasz zakon? c'est certainement Jedyna qu'elle avait odpowiedź, besoin jaka przychodzi mi do głowy, d'être to taka, że La- czuła w owym momencie la conseillère, je potrzebę dirais, przekazania de tant de prostych personnes qui rad, viennent ici dans cette chapelle. ujętych w Ici, proste c'est słowa. un oasis de To prière. miejsce, ta kaplica Je jest dirais jakąś moi aussi oazą modlitwy. un ballon Powiedziałabym to d'oxygène jakby dans ce balon Paris. z tlenem, który wciąż Paris, dostarcza qui est, Paryżowi vous savez, świeżego il y a de powietrza. tout dans ce Temu Paris. Paryżowi, Des w którym choses jest przecież merveilleuses wszystko. et des choses Paryż qui le bywa sont moins. wspaniały, C'est cudowny, ale ballon też podły i d'oxygène. nikczemny. Et ce qui est extraordinaire, Najwspanialsze ce jest qui est to, że extraordinaire, w tej dzielnicy c'est que, eleganckich justement, sklepów, placé en ministerstw, plein Paris, w takim centrum doczesnego świata, w każdej sekundzie, dosłownie w każdej minucie i godzinie ludzie przybywają tutaj, by się modlić. Spędzają w naszej kaplicy całe poranki lub popołudnia, przybywają jak przybywali qui vont kiedyś. et qui viennent